We baba wami uyamesaba inunduze kwela kuye mina ngizwane nevava we kedlala muyamesaba unoqovulana kwela kuye mina ngizwane nevava ngithi kwela kuye mina ngizwana namaqhawe kwela kuye mina ngizwane nevava kwela kuye mina ngizalwa ngamaqhawe kwela kuye mina ngizwane nevava ngwenye lunto uyamesaba yinumisi kwela kuye mina ngizwane nevava makwenyimbu uyamesaba yinubheka neva kwela kuye mina ngizwana mavava kwela kuye mina ngizwana namaqhawe kwela kuye mina ngizwane nevava kwela kuye mina ngizwana namaqhawe kwela kuye mina ngizwane nevava we baba wami uyamesaba unoqovulana kwela kuye. Nginibingelela bathandi bomsakazo omkhulu lohlelo lapha siza khona bephila nibingelela usiboniso okamahlobo omntwana okamzimba onameva umahlanje kwethu njengehoboshe namhlanje ngithole uhlelo ngiphansi le emkhanya ukuthi isihloko kamdokugodi ngiphethe uhlelo lwakho siza nabo bephila ngiphathele insizwa esizakhele udumo negazi ubathandi bomculo ezweni lonkana ngoba phela yaziwa abantu ezigodini ezahlukene nakumaphupho ahlukene namhlanje sinaye la ekhaya la sikhona kwela kithi ake ngikubingelele bese ngithi bingelela abathandi bohlelo lwakho uzasise kubona ukuthi ngubani. Ngiyabingelela mfowethu Marimona nginawo umfomo mathenjwa wona uzalo mathenjwa kodwa mama mina ngamathenjwa mina la emdlutsheni ntomphezile kodwa bayisilamu wakho ngokuthi manje vele sifinde kodwa nje mina bafowethu nonke ngimthanda ngekhathi zami kodwa bafowethu asumlandele Igcokama lakithi nawe ngiyanibingelela futhi nami balandeli bami abangithandayo anginalo icala nomuntu kodwa nje Igcokama elisha ngekhathi yami phela ngoba siyahambiselana mina kodwa isiphetho asakaphethe kodwa leyo ngalo ngizafuna ukuthi sigcine isiphetho senzeke ngiyimeni isiphetho msethi ushoti ushoti malaya umshayi wentombi ephotholwa se-28 ebasothweni kanye noneni ngenza meni sidudi akunawo amaningi kodwa balandeli nonke ngimthanda nani bagidi bawumthandeni bawashomela bafowethu nibe right lapho engikhona ngiyabingelela nonke ngifela nawo umndeni wakithi ngimthapheni samthandela ngolifeni wonke lo kodwa nje sekhaya akunankinga sekhaya-ke lapho engikhona ngilaka mduku njengamanje kansimane esikhulu kuyimeni sikhundla msindisi ngithela mfowethu mama yes ngifuna ukutshela abantu mshana ngoba phela abantu uma bebona la ubhizi futhi uyatrenda uma bebona abantu lana babona ukuthi umuntu bayibuza ukuthi uvelaphi ngoba ngifuna abantu bezwe ukuthi lona hlale bemozola kwezinkundla zokuxhumana nakuleya ngoma eyenze umehluko enze umhlolo lapha kumfoko wonyaka ngifuna bezwe lelizwe lakhe ehlukene ukuthi uwe lo kanye kanye lokwenza into yashuma enkundleni yokudlala mina ngisingamzodila bayamazi yakho umuntu ongamazi isidudla ngisebenza sithi malani uthi ngwala emdlotsheni mina kodwa ngibantu njengamanje kodwa nje ngasemdlotsheni emacoleni ntomphezile esigodi kodwa nje ungathanda bonke anginawo kodwa maningi singathi masishaye impela ezinhle
nesibukele phansi ngicabanga ukuthi samshintsha noma kunokudlala phakathi hhayi akukho ukudlala wekhaya ngoba le nto lena ngithiwa nawe usungibona usothula emasesini angekho phezulu kodwa uzoba phezulu ngomoyeni ngoba ngani ithalente lami vele ngazalwa nalo ngathi ngangikhetha ngisesesikhulu sami kodwa ngakagidi-ke nethuba safuna ukuyogida nali ushamene njengoba sokwakhe i-DVD naye i-video umnyezo video sikwazi ukuhlangaza sebenzisele njengoba kade sachaza ngayikhava emothayo sazomthatha njengoba safuna ukubona wonke umndeni wakithi ngengaba naye ngesonto umthanda bonke nomshobo nobona njeyikhava anginankinga umuntu mleso Mshana imina umuntu mleso mshana ngifuna ukutshela abantu waqala ngokuthanda ingoma nanokudlala nje ingoma mina nje ngicabanga ukuthi nje ingoma yami ngicabanga ukuthi ngaqala ngilabo 10 years ngqala ingoma ngisakhethe indaba ukuthi vele emakhaya into yakhona ngakhula wavele ukuthi ithola ukuthi ngisenzo siyagida-ke uma ijabule emakhaya nami-ke ngayibamba kancane-ke ngoba indlela ibuza kwabaphambili ngaze ngayibamba ngagcina ngathi sibethi manje hhayi angakakhuphula kodwa nje ziyangazi insizwe ngazi iy'godi angekho bathina bakwazi bathi shoti bathi sweet malaki sidudla Mercedes ngishaywe ingane kanye nomnina ebasothweni mina lo usothi malaki banginankinga ezabethi ikhadi kala nje ngensizwa nje ngoba ngiyakwazi ukuthupha ayikho kontengazi ngendoda kodwa nje hhayi angidlali ukugangela madoda kodwa nje umphanele ngibona ngithanda ushamene ensizweni nanokuphila nanokuba mnandi hhayi kodwa ukubhuqana singabhuqani bengangathi uma bengibona mhlawumbe sometimes lapha kuma-television abo bese beyitshela ukuthi mhlawumbe hhayi into yomdlalo akusiyinto yomdlalo leyo kwakukade ngimdala cabanga ngina-10 years sometimes ngiqala ingoma mina umhlawumbe nesiqala ukubonana-ke nje ingoma ngivele ngiyigedabulele ngakhula nayo ingoma vele yakwethu oyami into ngayofuthi angizozwala bathi abanye ngathi ngangikhetha ngisesesikhwele kumami mashoza into leyakhulu senza bathande bohlelo namhlanje sinaye umshana wami lona umntakadade wethu impela angimthathi kuphi ukhulelanga phakathi kwesandla sami ngiyawazi wonke amagalelo awaqalile awenzayo ekuthandeni kwakhe ukugida ikakhulukazi-ke akayiqali izolo lento ngoba esevela abantu bembona ey'nkundleni zokuxhumana kade aqala usebenza wona lo msebenzi ukuthi azidlalele ingoma bayazi ezindaweni lahlala khona la ayaye asebenze khona la kuthiwa kwi-tourism kakhulu ezindaweni ezingamalodge yonke indawo la asebenzela khona ngawo lo msebenzi wakhe wokuthi agide ngifuna kuphi nakuphi la khona nithi manje nimeseke ngoba lokho akwenzayo kuyinto naye aphiwe yinto futhi anjani aphila ngayo eyisimpa sakhe sempilo isipho sakhe siphuma kuJehova asihloniphe simeseke lapho asimbona khona simthathe simkhuphule ngokuhle ngoba into enhle kumele siyandise sibonge sincome futhi kodwa ubuhle umuntu ngabantu namhlanje ngemphethe bukhoma ngifuna ke akaveze izinyawo ezimbili enza lezinto zakhe agqime ngazo sikhona la kwela ngithi emkhanya ukuthi ehluhluwe isigodi kwamduku la esikhona khona sisekhaya sipholela angithi siseholiday asinakela Asdorona bapfa. Bamba. Bamba. Bamba.
Nihleli khona ngizohlabelela ngizonithula kulolu uhambo lwamnkosi uzube nami ngudla etwa nje angishongo lutho kubangani bami isikhathi wempumelelo wami nomlomo uyasikhulumela akukho ongangikufela inkinga ngokukhanya ebumnyameni noma ngihamba eduze kwethuzi lokufa ngisabulutho ngoba ngokuphile kufeni asibangi lutho nabe inkinga isemandleni nami ngifela ukuthi ngiyazazi amandla